Household problems and repairs. Problemas y reparaciones domésticos. The water heater is not working. El calentador de agua no funciona. The power is out. No hay electricidad. The roof is leaking. El techo gotea. The tile is cracked. La losa está rota. The window is broken. La ventana está rota. The lock is broken. La cerradura está estropeada. The steps are broken. Los escalones están rotos. The furnace is broken. La caldera está estropeada. The pipes are frozen. Las tuberías están congeladas. The faucet is dripping. La llave gotea. The sink is overflowing. El lavamanos se desborda. The toilet is stopped up. El inodoro está atorado. Fuse box. Caja de fusibles. Gas meter. Medidor de gas. Who you gonna call? Roofer. Reparador de techos. Electrician. Electricista. Repair person. Reparador. Locksmith. Cerrajero. Carpenter. Carpintero. Plumber. Plomero. Plagues. Plagas. Termites. Termitas. Ants. Hormigas. Bedbugs. Chinches. Fleas. Pulgas. Cockroaches. Roaches. Cucarachas. Rats. Ratas. Mouse. Ratón. Mis. Ratones. Exterminator. Fumigador. Exterminador.